Ya, oke, selamat siang, selamat sore. Keluarga yang lagi memantau dari jauh. Ya, sekarang kita akan membawa jenazah Bapak Daniel Kala atau Bapak Ose ke kuburan untuk beristirahat di sana. Ini namanya Bapak Sumalu. Mana? Bapak Sumalu. Oke. Oke. Mantap. Mantap. Jadi ini kerandanya sementara diikat dengan rotan. Dengan rotan supaya kuat. Tambah-tambah malam, Pis. Oke. Ya. Yo, kira. Apa ya? Salah, benar. Halo, keluarga. Apa? Halo. Daraka oto teno dua. Pisaraka na patasu te lako dolo to. Talinang ka tomate dolo te doli dolo e. Parante-rantena. Na oto teno dua, tallu. Na teno te lako. Ya teno tallu e. Darakomi merasa tuana. Madidi komi merasa tuana. Bisa duka kate kita manguran na mintuki. Tae lalan na pimi batu papa lombu papini. Ta sirui lan dolo jalan na lua bate marigan na lanne. Tamane nang mate. Pada sawaya komi nang kai lamai. Dami da tu kita lamai batu papa. Mai komi mai ta pada sirui. Yo, dini ni rokko jo Pollo Banora, ko matapir ke minimbai tu apa? Melo na da. Dulu jati kede kemeng. Woi, kede kami da te. Kami da marokko. Aku minggu. Are, pasiri melo nante. Melo, melo tapira. Hei, kita akan dapat kami. Kami, kami. Apa budak kita? Ayo, kami, tapi ada berapa? Kita minum ke pasir melo nante. Nah, oke, kerja bakti. Oh, dia itu kan sambu ta ke tama kiri dan apa begitu tedong. Dan bagi na konto. Oh, iya, iya, pada paseren di terek mo. Satu itu na pura masero lammayo. Oh. Ambe sapirinna dia apa na? Alena te lakomo, tabe'. Dolo tanimpan. Ale dolo tu mati saba' dira rate do ojo tijong ya. Pake padako pira tu? Pake padako. Lai papurian podo itu sadi na dumi andako to. Oh, patarru-tarru lako. Oke, mantap. Bisa apa? Bisa apa do? Anu apa? Di siapa katu panguran dan dia tu masih ta siapa kata male. Tama ba dolo, namane, tamane male makaburu e. Coba. Oh. Iya, no. Mabaro-baro komo satu ta male. Apa rakai tadi gabungan matarapal itu bila kalau itu male. Ande ti melo e. Oke. Yo, dia tadi bawa ni. Ala beto bunga don, ipaturun naman dolo kana. Oh, yan na tayo siya. Oh, ang kalimutan ko mate. Mane kaburu ni, kaburu te. Mabela-bela lagi. Nola ke lapangan. Ke lapangan? Yo, mantama. Iya, mari ki tongkonan do lo. Tongkonan apa minta do, berurung apa? Pella. Oh, Pella ya. Pella ya, oh. Oh, Pella itu ke lu tama ki. Iya, iya. Ya. Oh. Jadi, balik tama ki, tidak jauh juga dari sini. Oke lah. Semoga saja baterainya cukup ini. Tinggal 60% ini buat. Bisa ini anu, bunganya bisa sini mampu. Ya, nanya lagi. Bapaknya anu si Denden. Pengacaranya dia itu yang di rumah sakit.